Anghofiwch eich laptops a'ch notebooks. Ers i iPod ddod allan, tabledi ydy'r pethau poeth ar y farchnad. Mae gen i fi 3 adolygu heddiw yma. Relonix e-touch, Asus iPad Transformer a'r Motorola Zoom. Yn gyntaf, mae gen ni'r Relonix e-touch yma yma. Mae hwn yn un o 6 Relonix di ryddhau yn ddiweddar a mae hwn yn siwtio i pobl sy'n edrych am tabled ar budget. Ac am £150, mae'r software yn dda ond i'r hardware ddim cyn gymaint. Mond un USB 1.0 slot sydd ar yr ochr a mae yna micro SD slot. Mae'r sgrin hun yn ymateb dda iawn a mae'n ideal i wylio fideos yna fo. Felly os da chi'n edrych am tablet ar budget, mae hwn yn ideal ar gyfer mynd ar y we a gwylio fideos ond dim llawer fwy na hynna. Ac oherwydd hynna, dwi am roed 6/11 iddo fo. Reit, yn ail mae'r Asus iPad Transformer yma, mae hwn ar y farchnad am tua £380. Un o'r selling points mwyaf yr Asus iPad Transformer ydy'r ffaith bod chi'n medru prynu y keyboard yma sy'n 50 punt, a ydych chi'n gorfod prynu farw a han. Os ydych chi'n slotio fe fewn yn fama, mae o bron yn troi fewn i notebook a yn hytrach na just fod fatha keyboard, mae o'n adio 6 awr o battery life hefyd. A mae yna 2 USB ports un ar ochr fama a un yn fama. Mae'n rhaid i fi ddweud, dwi wedi plesio efo'r tablet yma, efo'r keyboard yma. Mae'n eich i feddwl pam fod angen notebooks a dwi am roed marc o 10/11 iddo fo. Y nesa ar drytach yn o'r 3 ydy'r Motorola Zoom a hwn di'r gyntaf i redag Honeycomb gen Google Android. Mae hwn yn costio tua £500 a mae'n rhaid i fi ddweud mae'r sgrin hun yn stunning, 10 modfedd mewn size a mae'n ymateb dda, mae multitaskio yna fo yn wych. Gennych chi 2 camera, gennych chi un sy'n gwynebu chi a'r un ar y cefn y fama sy'n 5 megapixel sef efo flash hefyd a mae hwn yn gallu recordio mewn HD hefyd. Yr unig beth sy'n tynnu'r tablet yma lawr ydy'r pris. Am £500, dwi'n teimlo fatha bod 'na ddigon o apps yn y Google Android Market i gyfiawnhau talu cyn gymaint amdano y tablet yma. Ac oherwydd hynna, dwi am roed 8/11 ynddo fo. Felly mae'n amlwg bod yna gystadleuaeth yn datblygu i'r Apple iPad, ond allan o'r 3 dwi wedi adolygu heddiw yma, mae rhaid i fi ddewis yr Asus iPad Transformer fel yr enillydd, jyst am y ffaith bod o'n cynnig rhywbeth wahanol am eich pres.